Саламатсызбы, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һез яратып караган һәм көтеп алган алтын тирмә тапшыруы. Мин Вадим Лаврентьев. Һезне һәм бүгенге уенда катнашучыларны ихлас сәламләйем. Корама корау халкыбызның матур шөгыльләренең бере. Күз нурлары түгеп, күңел йылыһы биреп, зауык менән бирелгән корамалар тирә-якка нур һибә һәм балкытып тора. Бүген бездә алтын тирмәлә корама кораусылар катнаша. Алыс араларда якын итеп килгән уенчыларыбыз белән танышып үтәйек. Учалылар һәм баймактар. Танышайык, тугандар, без тиләү һәм табындар. Сал иремәл тавыбыз, уйсан яйык һавыбыз. Ағасыбыз карагас, акышыбыз карагыш. Тамга һәнәк һәм сүмес, урамныбыз салават. Безнең девиз: Милләт коты, корама, һәр бер йортты нурландырһын. Без кораган корама. Мин Гөлсирә Гарипова, Көсөк Маяк авылы агинәе. Мин Фазила Әмин кызы Шаймарданова, Кунакбай авылы агинәе. Мин Юсупова Гөлнара Рифкат кызы, Кунакбай авылы агинәе. Рәхмәт, бик мәслихәт учалылар менән таныштык. Әйдәгез алкышлайык уларны. Хәзер Сират баймактарга күсә, рәхим итегез. Мин Таулыкай авылы биләмәһе агинәйдәре коры рәисе Гөлнур Моратша кызы Дәүләкәнова булам. Баймак районы Беренсөткөл авыл биләмәһенең агинәйдәр коры рәисе Азаматова Көнһылыу Әүхәри кызы булам. Мен Баймак районы Таулыкай авылынан Гүмәрова Зифа Әбделхай кызы булам. Таулыкай агинәйдәр оешмаһының агызаһымын. Ырыуым Бөрйән, Ораным Тарауыл, Тамгам Яғылбай. Ағасым Қарағас, Қошым Қарсыға. Тауым ирәндек, эскән һуң хакмар. Рәхмәт. Шулай итеп, беренче турды башлайбыз. Кем сосрак дип атала ул? Әдерһегезме? Әдер. Улай булгас, әйдәгез алкышлап, әдерлекте белдерәйек. Корама корау сәнгате заманса нисек атала? Заманса печворк дип атала. Инглиз теленнән тәрҗемә ителгән. Дөрес, афарин! Баймактарга бер тәнкә. Яйрән тиреһеннән корылган иң борынгы корама кайда табылган? Баймактар сысрак булды, һезнең җавап? Мысырда. Мысырда. Дөрес, әйткәндә яйрән нимә ул, беләһегезме? Җайран. Җайран, дөрес. Ягъни ул газель, газель. Сынлап та һезнең җавап дөрес, ул Мысырда безнең эргә тиклем 980 елда корылган корама булган. Афарин, алкышлайбыз. Баймактарга тагы бер тәнкә, учалылар калышмайбыз. Кораманы тагы нимә юрганы дип атарга була. Учалылар сысрак булды бу юлы, әйдәгез уларга мөмкинлек бирәк җавап бирергә. Эргә юрган, тур юрган, бала юрганы, юргандың. Был төрдәре, моны уны икенчеләй кораманы нимә дип әйтәләр тагы? Нимәләрдән эшләнгән түшәк инде? Товар кисәктереннән. Аулар нимә була ул? Товар кисәктерен кайдан алаһы? Калдыктардан, ул калдыктар кисәктердән, бүтән әйберләрдән калган, әйберләрдән эшләнгән юрган. Хәтерләү. Хәтер? Хәтер юрган. Дөрес, учалылар, афарин! Хәтер юрганы һәм һезгә беренче тәнкә. Корама төрле туқымалардан, кием халымдан, калгандан эшләнә, шулай бит, әйме? Хөрмәтле кунактар, без кораманы хәтер юрганы дип әйттек бит инде. Ысынлап та һәр туқыма ниндидер истәлек булып тора. Әлбиттә, истәлекләргә бирелеп китәһең инде. Әшәйләр корама кораганда, был күлдәк минеке, апайымдығы, мына өлешейімден күлдәгінің кисәге, урындықта яткан құрамаларды ханай тұрғайнық. Хәдіргі құрамалар енді ол ижат үлгіхі. Олардан күздер қамыша. Мәселен, біздің мына гран-при алған Хәдише апай Ишмырданан, аның ижат. Аның анда сулпылар да бар, анда урман да бар, урманда елеклі ялан да бар. Анда ах итәң инде. Без гаиләлә күп бала үстек һәм безнең шундый матур корама була торгайны, без уен уйнай торгайнык кем? Иң беренче матур бидәкләрне алып кала үзенә. Аллы гөлле тукыманан өсмөеш бетеу кисәм.
Инәйемдең, әзәйемдең йылы қарашын тоям. Улар бірге ипле генә баш қаққандай булдылар. Құрамалы йорттың ямен онытмағанһың тидәр. Устык кына кисектелә, әрәм-шәрәм итмәнек. Күз нурҙарын түгә-түгә, құрамалар құранық. Өләсәйдәр юққа түгел, құрама құрамаған. Құраманың зур бір көскә ия икәнен белгән. Ябай япма тип уйлама құраған құрамаңды. Ырыҙ, құт, бәхет тә юра құрамаңды құрғанда. Ысынбарлыҡ киҫкәндереп, үҙенә тартып алды. Ләкин серле был һөйләшеү күңелемде күтәрҙе. Аллы-гөллө ҡырҡындынан биҙәктәрем теҙелде. Түремдәге ҡораманан йылы нурҙар һибелде. Афарин, бик матур шиғыр. Үҙегеҙҙең шиғырмы? Был беҙҙең етәксебеҙ Мәрзия Сагитова Солтанбаеваның шиғыры. Ошол беҙҙең конкурсҡа иғлан ителгәйне шиғыр бәйгеһелә. Унда 13 шиғыр яңғыраны, шул шиғырҙарҙың береһе был. Беҙҙең Учалы ағинәйҙәр ойошмаһы пандемия булһа ла өйҙә генә тик ятманылар, ә онлайн төрлө конкурстар, саралар үткәрелде. Ағинәйебеҙ районыбыҙҙың Мәрзия Сағит ҡыҙы тәҡдиме буйынса, ошо ҡорамалар ҡороу буйынса конкурс именно беҙҙең Ҡунаҡбай ауылында булды. 28 ауылдан 67 ҡатнашыусы булды. И беҙ уларҙың эштәренә иҫебеҙ китте инде. Шул тиклем халыҡ сан матур, ҙур бер байрам булды. Гран-прины яулаусы беҙҙең Көсөкмаяҡ ауылынан Гөлсира Ғакилҡыҙы булды. Ҡорама ҡорау бик ауыр эш түгел. Ҡорама ҡорор өсөн иң беренсе теләк кәрәк. Аҙаҡ түҙемлек һәм ваҡыт. Буш ваҡыт беҙҙең һымаҡ ялға сыҡҡан ағинәйҙәрҙең бар. Мына түҙемлек менән теләк булһа, ҡорама ҡорорға мөмкин. Элек-электән хыялым бар ине. Туғандарым миңә теген машинаһы бүләк иткәйнеләр. Беренсе бүләктәрем һеҙгә булыр тип, мин уларға һүҙ бирҙем һәм мына шул ҡорама менән ҡыҙыҡһынып киттем. Хәҙер 3 йыл ҡорама ҡорайым. Минән бүләкһеҙ ҡалған балаларым да ҡалманы. Балаларым тик минең эшләгән юрғандарымды ғына ябырымда яталар. 20-гә яҡын юрған эшләнем, ҡорама юрған. Хәтер юрғаны уларҙа бар балаларымда. Рәхмәт, рәхмәт. Ойынды дауам итәбеҙ. 4-нсе һорауға күсәбеҙ. Ҡайһы осраҡта балаға 40 ҡораманан күлдәк тегеп кейҙергәндәр? Учалылар баҫты төймәгә беренсе. Ул ауырыған саҡта кейҙергәндәр. Сөнки бына ошо ҡораманан тегелгән юрған ул мөғжизәле булған тип әйтәләр һәм ул баланы дауалаған, һауыҡтырған. Аҙаҡ ул күлдәкте һыуға ағыҙып ебәргәндәр. Сир-сур баланың ағып китһен ағын һыуға тип, мына шулай итеп, уңа 40 күлмәген һыуға ла ағыҙып ебәргәндәр. Бала һауыҡҡан тигән ырым бар беҙҙең яҡта. Бала сабый саҡта иң алда 3 ҡораманан тегеп һалғандар. Шунан Дурая килә 7 ҡораманан тегеп күлдәк тегендергәндәр. Шунан үтә килә 40 ҡораманан күлдәк тектергәндәр. Ен зәхмәттән, ен пәрейҙәрҙән, күҙ тейеүҙән һаҡлаған был күлдәктәр. Уның сабыйҙың бетеү юрғанында булған. Бетеү юрғанында ул ҡораманан эшләнгән. Һәр бер сәңелдәктә борондан шундай йолалар эшләнеп килгән инде. Һеҙ икегеҙ ҙә хаҡлы, яҡынса яуап ҡайтарҙығыҙ, ә мында теүәл яуап ошолай була. Бала тыуып та, үлеп торған осраҡта ғүмер теләп 3-7-40 ҡораманан күлдәк тегеү ырымы булған. Ысынлап та сирләһә лә шулай булғандыр һәм икегеҙгә лә мәрәй бирәбеҙ. Йәл түгел, учалылар һеҙгә һәм баймаҡтар һеҙгә. Әйҙәгеҙ шуны алҡышлап алайыҡ әле. Ҡайһы баҫма бәйләнештәге төркөм менән ҡорама конкурсы ойошторҙо? Ҡайһы баҫма? Баймаҡтар сусыраҡ булды. 2015 йылда Күгәрсен районында
беренчеләрдән булып корама байрамы үткән. Әйе, нинди басма менән бергә? Башкортстан кызы менән Башкортстан нинди катын төркем? кызлары. Ягъни башкорт катын кызы төркеме менән Башкортстан кызы журналы. Журналы арасында. Дөрес, афарин. Дөрес җавап кайтардыгыз һәм һезгә дә тагы бер тәңкә. Баймактар, һезнең белән әңгәмә карайык. Һездә корама караһыгыз, шулай бит. Әйе, корама карау ул борындан килгән yola. Элекке yetişи замандан башланып килгән корама карау бүгенге көнгә тиклем килеп yeткән. Уны һәр кем төрле сагы бизәктәр менән күңеленең ялыһын биреп, күзләренең нурын халып матур итеп карагандар. Һездә дә конкурс оештырылды, шулай бит. Бездә лә конкурс оештырылды. Безнең конкурстан гран-приһе Юка авылында яшәүсе, Ишмырда авылында яшәүсе Хәдисә Гыйзатовна. Ул матур иттереп, сагыштырып, төрле корамаларды корап, тамгалар менән матур иттереп кораган. Һездә нисә катнашучы булды? Учалларда менә 67 тинегә дәйме? Һездә күпме кеше теләк белдерде? Бездә 47 бөтәһе катнашучы булды. Һәр береһе матур иттереп корап катнаштылар. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Алтынсы һорауга күсәбез. Дин башкорттары баланың кайһы авыруын күпәш дип атаган? Күпәш. Рахит ауруын әйткәндәр. Әйе, дөрес. Ул аягы нәзек кенә, эше күптәй була инде. Шуның өчен күпәш дип әйткәндәр. Һәм һезнең җавап дөрес, афарин. Мәрдәс Баймактар әйтә һәмгә. Етенсе һорауга күсәбез. Башкорттың аш-һуын тәүгеләрдән булып өйрәнгән Павел Назаров нимәне иң тәмле, иң кадерле ризык дип билдәләгән? Нимәне Баймактар басты? Казыны. Мәгълүматлардан беләбез инде, ул казы ите бөтен халыктар тарафынан да яратып ашалайдар да инде. Һәм һезнең җавап дөрес, афарин. Ысынлап та шулай, иң тәмле, иң кадерле ризык дип казыны атагандар. Павел Назаров уны кабырга кадылыгынан тутырып, ыслап яһагандарын хүрәтләп калдырган. Һәм Баймактар һезгә тагы бер тәңкә, афарин. Янкәй янем китте ай һунарга, калталарын тагы биленә тип йырлана халык йырында. Һәм һорау, калта нимәне аңлата? Һунарга. Балта була инде. Калта, ягъни балта дип уйлайган. Күндән яһала. Күндән яһалган укян йөрүткән һавыт. Шулаймы учаллар? Ысынлап та билгә такмалы итеп тиренән тегелгән сумка, калта дип атала. Баймактар дөрес җавап кайтарды, бирәйекме уларга тәңкә? Бирәбез инде. Бирәбез уйлар сафарин. Әдәле бирәйек. Яртыһын бүлеп бирәйек. Кораманың биҙәктәре нимәне аңлаталыр бит инде, әйме? Шул турала әйтеп китәгезме? Кораманың һәр бер биҙәге ул мәгънәгә эйәлер дип уйлайым мин. Башкорттарда бигрәк тә өсмөйеш бик яш кулланылган булган. Өсмөйештән төрле биҙәктәр ҡоршалған. Әйткәндә, кораманы ҡорағанда, уны һеҙ нисек етте шулай эшләгеҙме, әллә уның берәй тәртибе бармы? Йәшел төҫтән, иң беренсе йәшел төҫ, тәбиғәт, иман. Иманда йәшел төс. Иманда йәшел төҫ була. Ак төс сафлык. Ак төҫ сафлык. Күңел аҡлығы. Күңел аҡлығы. Ҡыҙыл төҫ ҡорамала киң билдәлеп, күлдәктәрҙә, ҡашмауҙарҙа ҡыҙыл төҫ өҫтөнлөк ала. Ул ҡан төҫөлә тоҡом арттырыу, нәҫел арттырыу, шуларҙы аңлата. Бына һары төҫтәрҙе беҙ артыҡ ҡорама ҡорағанда ҡулланмайбыҙ. Ул һағыш төҫө тип атала. Ошо дүрт төҫ араһында иң ҡыҙыл төҫ өҫтөнлөк ала. Ситтә ятҡан ҡыҙыл төҫкә ҡорамаға ҡараһаң, мәҫәлән, балаға ҡарамай, өйгә ингәс тә ҡорамаға ҡарайһың. Ҡыҙыл төш төҫкә күҙ төшә. Күҙ тейеүҙән дә һаҡлай. Уның шунда өҫтөнлөгө бар. Уны бит бик ҡыҙыҡ икән дә. Һеҙҙә лә шулаймы? Әйе, мәҙә ризалашабыҙ. Һәм уйынды дауам итәбеҙ ризалашҡас. Мин дә ризалашам да. 9-нсы һорауға күсәбеҙ. Ҡорама ҡорғанды ниндәй ауырыу менән сирләгән балаға япҡандар? Бигерәк тә һыуыҡ үткәреп, ауырып тыналай алмай ятҡан балаға 40 төрлө туҡманан, ҡырҡындынан эшләнгән юрған япҡандар. Һәм һеҙҙең яуап дөрөҫ, афарин, учалылар. Дөрөҫ яуап, ысынлап та йүтәлләгән балаға япҡандар. Ҡораманан эшләнгән юрғанды ейәндәргә
ябам. Ана шулай итеп, мыны ендер өсөн айырым инсіләп эшленген юргандар. Хауқтыры өсөн уларды. Бик яхшы, бик мәслихәт, дәвам итәбез. Гайнәлә ул һүҙ шаян кешене эйек, һаҡмар, арға яш һөйләшендә ҡораманан ҡоралған тигәнде аңлата. Ҡорамыш түгелме? Һәм һеҙҙең Корамыш. дөрөҫ, ҡорамыш юрған, афарин. Иншаллар, бергә тағы бер тәңкә. Баймаҡтар ҡалышмайбыҙ. Иншаллар баҫа башланы. Дәвам итәбеҙ. Башҡорт ҡатын-ҡыҙы кейгән ҡайһы кейем ҡораманан ҡоралған. Һәм һеҙ сосораҡ булдығыҙ. Ҡораманан ҡоролған ул күлдәк булған инде, күлмәк. Ҡайһы кейем ҡораманан ҡоралған? Тушилдерек. Һәм дөрөҫ, афарин, түшелдере. Ысынлап та шулай. Экранда мына ҡарағыҙ. Ул күлдәк эсенән кейелгән, түште ҡаплап торған ҡорама кейем. Ҡайһы бер һөйләштә тәңкә, мәрйен менән яһалған биҙәүесте түшелдерек тиҙәр. Ҡайһы берҙә уны ал миҙеү йәки түшлек күкрәк сәле тиҙәр. Шулай бит? Һәм онотмайынса һеҙгә тәңкәне һалайым. Афарин. Һөйләшеп үтәйек. Ҡорама ҡорау ул бит инде ҡул эше генә түгел, кәсеп тә, шулай бит? Һәм бигерәк тә хәҙерге заманда уны дөрөҫ итеп ҡулланғанда, кәсеп итеп алғанда аҡса эшләргә мөмкин. Һеҙ һатаһығыҙмы ҡорамаларығыҙҙы? Ҡыҙға биренә эшләй башлағандан уҡ уже ҡорама ҡорай башлайҙар бит инде. Буй юрған, арҡыры юрған, ултырғыс юрғандары, ҡорама юрғандан дур юрғандар эшләгәндәр бит инде. Биҙәгенә биҙәк килтереп, йәшелгә, күккә, ҡыҙыл белән сатрашлап эшләгәндәр инде. Хәҙерге заманда мына беҙҙең ауылда ла шул урта эштәрҙәге ҡатындар ҡорама ҡорап һаталар. Заказ буйынса тегеләр улар. Бармы алыусылары? Бар, алалар, заказ биреп ҡуялар. Улар ҡорама ҡорайҙар. Араһында бына милли күлдәктәр дә тегәләр. Инде туҡтауһыҙ улар кәсеп итәләр шуны белән. Конкурсты беҙ ойоштороҡ шуның өсөн, мына яңыртып, кемдәргәлер бәлки ысынлап та йәшәйеш өсөн үҙенә күрә бер кәсеп булыр тигән уй менән дә. Беҙҙә бәлки Баймаҡтарға ҡарағанда әҙерәктер. Но беҙ уны яңыртыу өҫтөндә тик бүләк итеү менән генә булабыҙ әле. Әйбәт бүләк тә инде. Үҙеңдең ҡулың менән эшләгәнде. Күҙ нурын түгеп. Күҙ нурын түгеп, балаларыңа бүләк иткән яҡындарыңа. Буй юрғандарҙы 1,500 ла һаталар оҙонон. Арҡыры юрғандарҙы 1000-гә һаталар. Ултырғыс түшәктәрен 500-гә һаталар. Ғәҙел хаҡмы был һеҙҙең фекерҙең? Ғәҙел хаҡ. Ул бит боронғо һымаҡ теге ниҙәр түгел, ҡыяҡ-мыяҡ түгел бит. Улар матур материалдардан нитәләр. Афарин, кемдәр ҡорама ҡорай, быны яҡшы аңлайҙыр, ысынлап та хаҡ ғәҙел тигәс. Һәм уйынды дауам итәбеҙ. Аҙаҡҡы 2 һорау ҡалды. Шуның беренсеһе, ҡайһы йолала ҡораманан ҡоралған әйбер бүләк ителгән? Ҡайһы йолала? Бәпәй туйында бүләк иткәндер. Дөрөҫ, шул йола бар. Һеҙгә бер мәрәй тағыла, йолалары күп әле. Баймаҡтар бәлки тулландырыр. Янсыҡ ҡораманан ҡоролған бит. Дөрөҫ, янсыҡ. Эйе. Ҡайныштәренә бирә кейәү егет. Эйе, дөрөҫ. Түшелдеректе бирәләр, күләк итеп. Түшелдерек итеп. Туйҙа түшелдерек тараталар. Тараталар. Һәм икегеҙ дә дөрөҫ. Күренеш итеп. Тегеҙ дөрөҫ, Афарин. Икегеҙ дә дөрөҫ яуап ҡайтарҙығыҙ. Һәм икегеҙгә лә берешәр тәңкә. Афарин. Ысынлап та, йолалар төрлө-төрлө. Һеҙ әйттегеҙ, ул еңгә ҡайныштәренә ҡорама янсыҡ таратҡан, тағы ла бәпәй туйында әсә, туйҙа килен, өлкән инәйҙәргә ҡорама түшелдерек бүләк иткән. Һәм аҙаҡҡы һорауға килеп еттек беренсе турҙағы. Туйҙа еңгәләр ниндәй йоланан һуң тауарҙы киҫәктәргә бүлешеп алалар да ҡорама ҡорағанда ҡулланалар. Һәм Баймаҡтар сысыраҡ булды. Дөрөҫ, Йырталар да бүлеп, киҫәктәргә бүлеп тараталар. Аны ҡорамаға ҡулланалар. Һеҙҙә башҡарыламы был йола? Башҡарыла. Кейәү ҡыҙ янына ингәндә ике яҡтан ҡыҙыл тауар тотоп торалар да, ул уны аяғы менән йыртып баҫырға тейеш. Һәм икегеҙ дә тулландырғас, ярай икегеҙгә лә бирәбеҙ. Шулай ғәҙел буламы? Афарин. Шулай итеп, беренсе турҙың һорауҙарына яуап биреп беттек. Әйҙәгеҙ, учалар, таҡмаҡтарығыҙ булғас, таҡмағыҙ. Әйҙә, беҙҙең ҡыҫҡа ғына таҡмағыбыҙ бар, ҡорамалар тураһында Гөлнара. Тыңлайбыҙ.
Bir nәгә түр юрган тейеп, корамалар кораным. Bir нәгә түр юрган тейеп, корамалар кораным. Татлы күлмәктәр тектердем, тик кызылын айланым. Матур күлдәктәр тектердем, тик кызылын айланым. Эй корама, корама, без кораган корама. Эй корама, корама, без кораган корама. Без кораган корамалар тик бәхеткә юрала. Без кораган корамалар тик бәхеткә юрала. Корамалар корай-корай сыкты безнең даныбыз. Корамалар корай-корай сыкты безнең даныбыз. Сыка-сыкын дандарыбыз, дан сыгарыр сағыбыз. Сыка-сыкын дандарыбыз, дан сыгарыр сағыбыз. Афарин. Қадриха иң қыдықты мәлкі бұл кетті. Бірінші тұрдан хуң мәрейдерді ханыманып. Әден башлайық ұчалылар. Дікі көп мі болды? 1, 2, 6, 7 тәңкі. Афарин. Изгі хан, 7. Баймақтар көп мі еді екен? 1, 2, 6, 7, 8, 9. Афарин. Баймақтардықы 2 мәрейге көбірек. Әмі ұчалылар хід қуып ете алағығыз, сүнкі алда икенсе тур, кем башларақ деп атала. Ундала ойын қадау болмақсы. Әбедейхә, бір атта нәфестен хүң студияла яны ұсырашырбыз. Біздің мінен қалығыз. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий, одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Center. Башқұрт энциклопедияғы ғилми нәшірияты Башқұрт энциклопедияғының 7 томлығын Русса башқұртса хүдліктер һәм башқа популяр ғилми басмаларды хатуда тәқдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңы аяк батусылар ихтибарына. Нәшрият тиз арала ижадығыз тупланған, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле тамашачылар, һез алтын тирмә тапшыруын карайһыгыз. Бүген бездә студияла Баймактан һәм Учаланан корама караусылар. Икенче турды башлайбыз. Кем башлырак дип атала? Учалылар һездә әдерәк тәңкә, һездән башлайык. Халык ижадынан. Халык ижадынан башлайык. Хакмар һөйләшендә кораманан тегелгән олын тур юрган. Монда варианттар бар. Сыбакай, буй юрган, сыбатма яки күпмә. Варианттар бар, кәңәшләшеп алыгыз да. Буй юрган дип уйлыйбыз. Без яйык ягында яшәйбез, бездә буй юрган дип атайдар. Буй юрган, ә бында харап. Монда хакмар һөйләшендә тиелгән. Борынгы атамаһы шулай аталган, ул хакмар һөйләшендә хакланып калган. Хәзер буй юрган тийләр, ә элек нимә дип атагандар? Озын тур юрганды. Сыбатма микән? Баймактар һеҙгә ярдәм итеп ултыра, әгәр дә ишетһәгеҙ. Сыбатма. Һәм һеҙҙең яуап Сыбатма. сыбатма. Һәм һеҙҙең яуап дөрөҫ. Сылап та шулай. Сыбатма, әдәби телдә ул буй юрган дип атала. Һәм һеҙгә 3 тәңкә. Безгә 1, 2, 3. Һәм баймактар һеҙҙең сират ниндәй теманы һайлайбыҙ? Әдәбият. Юрганды үҙ яғына тартыбыраҡ тубығына һалып, иң уртаһында ҡоралған ҡораманы ипләп кенә һайпалап, әйтерһең дә башҡаларға һиҙҙермәй генә үҙе өсөн үтә лә ҡәҙерле хәтирәләргә ҡағылды. Бигерәк килештереп теккәйнем ошо күлдәгемде. Юрганымдың төп ҡорамаһы ул. Башҡаларын уға иш килтерә ҡораным. Кемдең ҡорама юрган тигән әҫәре бар? Мәрйәм Буракаева. Варианттарҙы тыңлайыҡ та, яуап ҡайтарайыҡ. Зәйнәп Биишева, Мәрйәм Буракаева, Һәдиә Дәүләтшина яки Гөлсирә Ғиззәтуллина. Мәрйәм Буракаева. Һәм быны уҡығанығыҙ бармы был әҫәрҙә? Ҡорама юрган. Ҡорамаға ҡағылышлы бас уҡыйбыҙ инде. Һәм һеҙҙең яуап дөрөҫ. Шулай. Мәрйәм Буракаеваның ҡорама юрган тигән хикәйәһе бар. Әйҙә тарихты. Фән, тәбиғәт, Тарихты. 1923 йылда СССР-ның беренсе ауыл хужалығы күргәҙмәһендә Башҡорт павильонын ойошторған Миңзәлә Башҡорты, күренекле инженер-энергетик, Башҡорт милли хәрәкәте ағзаһы фотоны күрәһегеҙ уның. Кем ул? Тәҡиулла Әлиев, Харис Йомағолов,
Гөбәй Дәүләтшин яки Хәбибулла Габитов. Беренсеһенә ҡалабыҙ, Тәҡиулла Тәҡиулла Әлиев дип уйлайһығыҙ. тип уйлайбыҙ. Килешәһегеҙме? Әйе. Һәм һеҙҙең яуап дөрөҫ! Шулай! Тәҡиулла Әлиев. Бына ул нимә дип хәтерләй. Йәй буйы күргәҙмәлә гид булдым. Ленин Горькийҙан ҡайтышлай һуғылып, күргәҙмәне ҡараны. Яҡшы эше өсөн уға диплом бирәләр. Тәбиғәт. Тәбиғәт. Өккө, ябалаҡҡа, ҡағылышлы ҡайһы мәғлүмәт ысынбарлыҡҡа тура килмәй. Беренсеһе башын 270 градусҡа бора ала. Икенсеһе күҙ алмаһа әйләнмәй, шуға тура ғына ҡарай ала. Өсөнсөһе яратҡан ризығы терпе, йәки дүртенсе вариант өкөнө һунарға өйрәткәндәр. Беҙ өсөнсөнө һайланыҡ. Яратҡан ризығы терпе түгел. Ә нимә? Сысҡан. Өкөнө һунарға өйрәтеп булмайҙыр тип уйлайым. Һәм һеҙҙең яуап? Бына учалларҙы әгәр ҙә тыңлаһағыҙ. Өйрәтеп булмай инде, һунарға өйрәтеп булмай. Һәм һеҙҙең яуап? Дүртенсе. Һунарға өйрәтеп булмай. Дөрөҫ, тап шулай, ысынлап та. Өкөнө бер нисек тә һунарға өйрәтеп булмай. Һунарға ғәҙәттә нинди ҡош менән йөрөгәндәр? Бөркөт. Бөркөт йәки Ҡарсыға. Ҡарсыға шундай ҡоштар менән ысынлап та өкөнө бер дә һунарға өйрәтеп булмай. Һәм һеҙгә өстәнкә ҡомағашы ҡара-ҡаршы тигәндәй, учаллар да һеҙгә ярҙам итте, шулай бит. Рәхмәт. Һөйләшеп китәйек. Ҡорамалар тураһында бына һеҙ беҙгә матур-матур ҡорамаларығыҙҙы алып килгәнһегеҙ бит инде. Ҡорама, электән килгән башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының яратып, күҙ нурҙарын һалып, үҙҙәре теләп, өйрәнгән шөғөлдәре. Хәҙерге ваҡытта замансараҡ та эшләйҙәр. Был ҡыҙғылт тары торама сулпылар тип атала темаһы. Сулпылар. Ысынлап та оҡшаған ул сулпыларға. Ә менә быныһы болонло, елекле болон. Елекле болон. Һәр береһенең атамаһы бар инде. Атамаһы бар. Бына йәшел болон, електәр, ҡыр сәскәләре. Һеҙ ҡасан башланығыҙ ҡорама ҡорау менән шөғөлләнергә? Эшләгән ваҡытта өлгөрөп булмай ҙа инде. Ул оҙаҡ ваҡытта ла бит әле, Оҙаҡ ваҡытта ла ул беҙҙең шөғөл дә инде ул. Элек ҡәйнәле булдыҡ, урындыҡлы булдыҡ. Бер ҡорама бөтөүгә икенсеһен ҡорайбыҙ. Берәүҙән күреп ҡайтабыҙ да тағы ла матурыраҡ итеп ҡорайбыҙ. Аҙнаһынан бер тапҡыр ҡорама ҡорорға, башҡа эштәрҙе эштәргә Оҫта ҡулдар дәрестәре үткәрәбеҙ инде. Һәр беребеҙ бүлмәләребеҙ бар, бүлмәбеҙ бар, ағинәйҙәр бүлмәһе. Шунда оҫта ҡулдар дәресенә Әйткәндәй, йәштәр йөрөймө һеҙгә? Ҡыҙҙар, йәш ҡыҙҙар. Өйрәтәбеҙ уларҙы. Беҙҙә йөрөй, бына беҙ үҙебеҙҙе ағинәйҙәр тибеҙ, уларҙы аҡыллы тибеҙ. Аҡыллылар тибеҙ. Бик матур, матур атама шулай. Ә менә беҙҙең конкурста иң йәш ҡатнашыусыға 28 йәш ине. Ә иң олоһона 82 йәш. Беҙҙә лә шулай. Ә инәйҙәр, ағинәйҙәр әйткәндәй, ҡорама ҡорау һеҙгә нимә бирә? Ниндәйҙер рәхәтлек тойоу мына эстә шулай була. Күңелгә тыныслыҡ бирә, төҫтәренә ҡарап һоҡланаһың, үҙеңдең эшләгән эшеңә ҡарап һоҡланаһың, балаларға, ейән-ейәнсәрҙәргә бүләк итеп әҙерләп, уларҙың ҡыуанғанына беҙ ҙә шатланабыҙ, ҡыуанабыҙ уларға ҡарап. Беҙ бит ағинәйҙәр маҡсат итеп ҡуйғанбыҙ. Халыҡта булған, элек замандарҙа булған ҡул эштәрен, булған йолаларҙы тергеҙеү, менә шул маҡсатыбыҙҙа тора. Шуға күрә, менә шуларҙы беҙ яңыртып, үҙебеҙ өсөн ниндәйҙер яңылыҡтар ҙа беләбеҙ. Инәйҙәребеҙ, әзәйҙәребеҙ өйҙәрендә бына шул эш менән булғандар бит инде. Беҙ хәҙер уйлайбыҙ, улар беҙ уйлағанды уйлап ултырғандар микән ошо ваҡытта. Ниндәй уйҙар менән уйлағандар. Үткән ваҡытҡа ла ҡайтаһың. Киләсәккә лә уже ниндәйҙер яңылыҡ керетеп, ошо эште яңыртыу, әлбиттә ул киләсәк быуындарга биреү өсөн инде. Рәхмәт, уйынды дауам итәбеҙ. Учаллар, һеҙҙең сират теманы һайларға. Мәҙәниәт булманы ла, мәҙәниәт. Булманы мәҙәниәт. Һорау шулай яңғырай. Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт Академия драма театры ҡуйған ҡайһы спектаклдән был күренеш? Фотола мына күрәһегеҙ. Ҡорама түшәлгән. Бында ҡорама бар, ысынлап та ҡайһы спектаклдән күренеш икән? Был спектакль Алтын битлек Бөтә Рәсәй Милли театр премия фестивалендә костюмдар буйынса иң яҡшы рәссам эше номинацияһында еңгән. Уның рәссамы Альберт Нестеров. Ул алтын битлеккә лайыҡ булды. Зөләйха күҙҙәрен аса, ҡара йөҙҙәр, ҡыҙ урлау йәки Әмилә. Шәүрә Ғилманова инсценировкаһы был. Режиссеры Дайрат Абушахманов, рәссамы Альберт Нестеров. Төп ролде
Гүлнара Қадақбаева башқарамына бұл юлы бұнда. Біләһігін. Қарайдыр. Һәм һеҙҙең яуап? Ҡарайҙы. Һәм һеҙҙең яуап дөрөҫ. Афарин, тапшылай. Ҡара йөҙҙәр спектакле. Һәмгә 3 тәңкә. Өфө бар. Өфө минең баш ҡалам. Халҡыбыҙҙың ҡул эше өлгөләре тупланған Башҡортостандың Милли музейы. Нисәнсе йылда асылған? Милли музей. Варианттар 1864, 1900, 1930 яки 1993. Ул элек Өфө губерна музейы тип аталған. Басмай. Басмай ғына яуап ҡайтарағыҙ. Һеҙҙең яуап? Ул 1864 йылда хәҙер Милли музей тип атала. Ул ваҡытта Өфө музейы тип аталған. Өфө губерна музейы. Губерна музей. Һеҙ килешәгеҙме? Килешәбеҙ. Һәм һеҙҙең яуап дөрөҫ. Шулай ысынлапты 1864 йылда барлыҡҡа килә, ә 1993 йылдан ул Башҡортостан Милли музей тип атала. Булғанығыҙ бармы? Был музейҙа экскурсия. Мин булғаным бар. Бик матур, үҙенсәлекле бина, шулай бит. 3 мәрәй. Үкшалылар. Фән. Фән булған иде. Башҡорт халыҡ сәнғәте китабы авторы. Был автор 30 тапҡыр Башҡортостан буйлап экспедицияла булған. Раил Кузиев. Или Сергей Рудин. Ул башҡорт кейеме, биҙәү сәнғәте, биҙәүестәр буйынса бик күп хеҙмәттәр авторы. Шитова, Руденко, Камалиева, Кузеев. Һәм һеҙҙең яуап? Шитова тип уйлайым. Ризалашайыҡ та ҡуя. Ризалашағыҙ ҙа һәм дөрөҫ эшләйһегеҙ. Яуап Светлана Шитова. Ысынлап та шулай һәм һеҙгә 3 тәңкә. Афарин. Һәм аҙаҡҡы һорау спорт. Баймаҡтар һеҙгә ҡалды. Копылов, Сакаев, ағалы ҡустылы Ғүмәровтар, Дауытов ниндәй спорт түрі буйынса билдәлелек алған? Шашка, шахмат, фигуралы шоу яки ат спорты. Был спорт түрі һуңғы ваҡытта үҫешә башланы беҙҙә. Мына иғтибар арта. Мәктәптәрҙә лә өйрәтә башланылар уға. Шашка. Һәм? Шахмат. Ошо яуапта туҡталабыҙмы? Туҡталабыҙ. Әгәр дөрөҫ булһа. Һәм был яуап дөрөҫ! Ысынлап та улар шахматсылар. Һәм һеҙгә лә 3 тәңкә. Икенсе турҙағы һорауҙарҙы ла теүәлләп бөттөк. Баймаҡтар, һеҙҙең әйтер һүҙегеҙ бар, эйеме? Һеҙ ҙә беҙгә күстәнәс алып килгәнһегеҙ. Беҙҙең үҙебеҙҙең ауылыбыҙҙың сәсәне атҡаҙанған уҡытыусы Рәйсә Сәфәрғәле ҡыҙы Ҡәсәнова сығарған мөнәжәт ҡорамалар тураһында. Ҡорамалар ҡорай-ҡорай, Уланы булдырабыҙ, ҡатын ҡыҙҙар кәсебенә яңы һулыш өрәбеҙ. Вәйләй тәүә, яңы һулыш өрәбеҙ. Мәҙәни мираҫ йылында изгелектәр ҡыйлайыҡ, донъялар имен торһон тип, фәтихалар бирәйек. Вәйләй тәүә, фәтихалар бирәйек. Вәйләй тәүә, фәтихалар бирәйек. Амин. Бик матур. Құрамышым құрамам. Қайдан алдың құрама? Ал құрама минеке, күк құрама һинеке. Йәшел бәрхәт таҡыям, ҡыҙыл шуға еләнем. Өләсәйем ҡомартҡыһы, селтәремде кейәмен. Ҡорамалар ҡорарға әсәйемдән һораным. Яйғыр төҫө төшһөн тиеп, тик яҡшылык юраным. Афарин. Ҡыҫҡа, әммә бик йөкмәткеле шиғыр булды. Рәхмәт, ағинәйҙәр. Шулай итеп, икенсе турҙа аҙағына яҡынлашты, тәңкә һанарға ваҡыт еттек. 1, 2, 18, 19 учалларҙыҡы, Афарин. Баймаҡтарҙыҡы ла шулай уҡ күп. Хәҙер теүәл нисәү икәнен беләбеҙ. 1, 18, 19, 20, 21, Афарин.
Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Хөрмәтле тамашасылар, уенда катнашучылар, алтын тирмәлә кунакта безнең дустыбыз, Республика Агынәйләр Ямагат оешмаһы етәкчесе Гөлфия Гәрәй кызы Янбаева. Һаумыгыз. Һаумыгыз, хөрмәтле агынәйләрем. Һаумыгыз, хөрмәтле Ямагат. Быел илебездә Россия халыкларының мәдәни мирас елы. Безнең Россиядә яшәүче милләттәр хәзер дәртләнеп үзләренең комарткыларын, мәдәни мирасын тиргезергә тотынасак, без күптән әзербез бuna бу вакыйгага. Без 10 ел инде үзебезнең башкорт халкының мәдәни мирасын, милли киемнәребезне, бидәүстәребезне, кәсептәребезне, йолаларыбызны тиргезәбез һәм бuna быелгы елда һез үзегезнең ишегезнең йимештәрен халыкка күрһәтергә, халыкты өйрәтергә, башкаларны төрле осталык дәресләре үткәрергә, үзегезне бuna ошо киемдәрегез менән, үзегезнең ошо кәсептәрегез менән бөтә ердә катнашып йөрергә һәм әлбәттә үзегезнең эшләрегезне бераз аксага әйләндерергә лә өйрәнергә вакыт һезгә 500 генә, 1000 генә тормай бuna бундай матур кул эшләре. Уныгына ла өйрәнергә кирәк безгә. Хәзер безгә туристлар агыла, Башкортстаныбызга туристлар бул әйберләрне рәхәтләнеп һатып аласак дип уйлайм. Улар инде кораманы күптән коралар. Бул бәйгеләрне лә күптән үткәрәләр. Улар ошо WhatsApp майданында учаллар һәм баймактар корама бәйге оештырды. Элек корама кораусылар авылда берәү яки районга бер икәү хәзер инде дәррәү райондагы авылдагы хатын-кызларыбыз күтәрелеп корама корага өйрәнделәр. Баймак районында бuna Хәдисә Гыйззәт кызы Котлыгужина шул тиклем иттереп осталык дәресләре үткәрде. Уның ул үзе ысынапта сәнгать дәрәҗәһенә күтәрде бул кораманы һәм ул безнең төп еңүсе булды Баймак районында. Учалы районында инде безнең бuna Гөлсирә Гакил кызы Гарипова, ул шулай ук Муса Маяк авылы агынәйенең җитәкчесе агынәйләр корының, ул шулай ук безнең еңүсебез, төп еңүселәргә миннән бүләк бүген төп еңүселәребезгә Хәдисә Гыйззәт кызына тапшырыгыз һәм әлбәттә агынәйләр киске фүгәйзенең төп укучылары һезгә шулай ук киске фүгәйзеннән бүләктәр. Рәхмәт. Афарин, афариндар. Бүгенге ошо уенда безнең менән ярышкан үзебезнең күршеләребезгә, баймактарды ихлас күңелдән рәхмәтебезне белдерәбез. Һезнең менән ярышу бик тә безгә охшаны һәм без һезгә үзебезнең районыбызның энциклопедиясын бүләк итәбез. Гөлсирә Гакил кызы тарафынан әзерләнгән кораманан коралган сумка, мукса бүләк итәбез. Бик матур, кайһылай матур. Һезгә лә туксайдар һәм энциклопедия бүләккә. Зур рәхмәт, зур. Шулай ук бүләкте без үзебезнең җитәкчебез Гөлфия Гәрәевнага тапшырырга теләйбез. Бүгенге көндә ошонда килеп без учалы агынәйләре менән алтын тирмә тапшыруында катнашуыбызга бик шатбыз. Рәхмәт ошо алтын тирмәне оештыручыларга һәм без үзебезнең яктан учалы агынәйләренә бүләгебезне әзерләнек. Уларга иң беренче үзебезнең Баймак районының энциклопедиясын бирәбез. Агынәйебез Сагынбаева Зөлфирә Рай кызы күз нурларын халып эшләгән табак астына халып, биш бармак ашап, ошо матур корамаларга карап, Баймак ягын исләп ултырырга булһын һезгә. Алдагы эшегезгә уңыштар, итәкчебезгә үткәрүчегә лә ошо матур кораманы тапшырып китәбез. Истәлек бездән. Рәхмәт, рәхмәт, алкыштар. Хөрмәтле агынәйләр, бездән дә һезгә бүләктәр бар. Серафимская кагыт мамыгы фабрикаһыннан мендәр, Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриятеннән китаптар. Ишембай районы Макар урман хуҗалыгынан шифалы Боланут сәйе, кемдең кан батымы югары ярдәм итә тиләр. Һәм шулай ук киске Өфө газетаһы Ватандаш журналынан да бүләктәр. Ихлас күңелдән кабул итеп алыгыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруды йомгаклайбыз. Киләсе сорашканга тиклем һау булыгыз.